Niya Tito muna. magbilang. Sige, Tito. Sino mga tito niya? Tito Alan, Alan. Tito Rowley, Oh, Noli. Tito Taki, Ay, si Ang Toke. tapi. Tito Anya, Unyo. Ang galing. Tito Nagnog, Oh. Wow! Oh, Sa mga tita. Mga tita naman. Mamaya, tita muna. Tita. Tita Tess, Oh, si Tess. Number Tita 1. Away, Oh, si Wow! Amoy. Leon! Tita Washel, Rosel. Ang galing. Tita, ano pa? Oh, isa pa. Meron pa dun. Sharon. Tita Chawan, Sino pa? Tita. Tita Ano pa? Ang galing talaga. Nora. Forget na, forget. Tita Nora. Tita Nora. Ito, si Tita Linlin. Nora na. Tita Wenwen, Alin. Tita, ano pa? May isa Tita pa. Diyosa, Ay, hindi na yun. Yung juice raw, hindi na yung tita. Hindi na. Ay, Lola. Ah, si nanay. Nanay. Nanay Odi, Oh, nanay. Nanay Bibi, Baby Kagawad. Bago tingin na. Janos, Uy Janos, Ah, wala si Kuya Janus. Nanay Pining. Yan. Nanay Pining pa. Lula Pining. Lola Mary. Kilala niyo mga Talino ng baby na to. Pawis-pawis na.